Түркияның Қырғызстандағы елшілігі қырғыз сүретшілерін қолдауды. Бұға лайық интерьерге сейіл аталышындағы көргөзмө елшіліктің имаратында өтіп жатады. Анда қырғыздың танымал талантты сүретшілері Жылқычы Жақыпов менен Талантоғо Баевке таңдық сүреттер қойылған. Көргөзмө елшіліктен пландалған мадани іс-шараларының алқағында 3 күнге созылады. Іс-шараның мақсаты қырғыздың белгілі сүретшілерінің еңбектерін Түркия жана Қырғызстанға таныту. Ошондой эле эки өлкөнүн мадани байланышын арттыруу болуп саналады. Биз ичибизден ыраазы болуп атабыз, ушу Кыргызстандын маданиятына көңүл бурган киши экенине, үй бүлө экенине. Ошо. А бул көргөзмөнүн мааниси эмне? Бул бизде ошо элди мындай жаңы Кыргызстандын жаңы искусствосун, маданиятын мындай тааныштыралы элге деп. Бул Кыргызстандагы элчиликтердин арасынан биринчи көргөзмө элчиликтин ичиндеги. Элчилик колдоо алды, зал берди, баарын уюштуруу иштерин баарын колдошту жана ошо эми результаттарын көрсөңүз болот.